La ttnadiɣ ɣef tili-w. Amdan. Ma yettnadi ɣef tili-s. Nekki qqareɣ la ttnadiɣ ɣef tili-w, ufiɣ-d d nekki s ulac. Ziɣen nettat tettnadi ɣef yiman-iw ansi tɛedda tessewḥac. Anwi d nekk, anwi d iman-iw, ma ulac irgazen amek ay fehmen warrac. Yella yiwen nniḍen issuma-t-id akkagini, kečč akk d yiman-ik. Anda tebɣuḍ truḥeḍ, ad s-teffreḍ, ad tafeḍ ayen i k-id-yeffer. S uɣebbar ad k-id-isuḍ, ad k-isali s agna am yifer. Am netta ara d-tuɣaleḍ mi tṣubbeḍ ayen yefferfer. S targit-ik ad tessiḍeḍ ma kečč d aswin isawal. Acu yellan deffir wagi diɣen-ak? Acu yellan deffir wagi? Ṣaḥit. Deffir lemri-s i yettmuqul udem-is, yettagad ad t-id-iqabel. Yesseqmac allen-is, yenwa-s yeffer i yiman-is, netta ula anda s-yerwel. Ur zmireḍ ara, parce que amdan ilaq tura ad t-id-smektiɣ umdan, ad iẓer belli yella netta, yella iman-is. Anwi d netta, anwi d iman-is. Akken tebɣuḍ txedmeḍ, tzemreḍ ad d-tafeḍ anwi kečč, anwi d iman-ik. Mais anwi kečč, anwi d iman-ik. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Akka. Parce que yella leɛqel, tella tuffɣa leɛqel. Anda tuffɣa, tuffɣa leɛqel, lbaɛid ula ɛni wid ara d-isellen. D acu ara d-ixdem leɛqel ma yufa-d iman-is gar wid yeffeɣ leɛqel? Wagi d awalen kan. Yella win t-id-isuman, tikli ur nesɛi later. D later ur tebɛi tikli. Zerriɛa ur nesɛi ara aẓar, ur tmeqqer anda teɣli. Lxir mi yettebdi ccer, xas tament, nettat d lliq ilili. Wigini deg-sen lemtul deg-sen. Mra axnaq yufrar-d ɣef yiɣil. Mra axnaq yufrar-d ɣef yiɣil, aman ur teddun ukessar. Amer yexs ad yuɣal d aftil, win yemmuten ad t-id-nesker. Lukan leɛmud tezreɣ i temḍelt tḥebbes tewsar. Voilà. Ad wa i t-id-isuman, wagi i d-qqareɣ akken meḥsub, imeslayen. Tura axennac yezzan. Yuli-d wuzzan ɣef waman. S igenni yuli yefka tafat-is teɣleb itran. Aḥewwet-iw ma yeffeɣ-d ɣer lberr, ar ɣur-s lebḥer i t-yeččan. Atan ulac taktabt, ulac tawerqet, ulac stylo. Tura ad d-rnuɣ yiwen ɣef wayen i k-id-nniɣ, yiwet n tikta akken i diɣen. Tussna, tamussni. Tamussni d-ikkan di tussna, neɣ tussna d-ikkan di tmussni? Tura wagi yeqqim d asteqsi. Ad nruḥ kan ar iɣelmen d ahdi, war twerqet n lkaɣeḍ, yakk d yimru. Amek i d-banent tira si d-kkant? Yiwet n tikkelt iɛedda-d ujewwani. Iɛedda-d ujewwani, yerfed kra yellan d aqecquc, kra n wayen fessusen yerfed-it. Isedda yid-s yiwet n twerqet n lkaɣeḍ. Mi qrib ad ifak ujewwani-nni, ẓram akk d acu mi qqaren ajewwani, imuqel-d ar deffir, kra n wayen d-yewwi yettuɣal. Tawerqet mazal teṭṭafar-it. Ihḍer-as-id. Ya acu kem lxelq-agi, amek akka kra n wayen d-wwiɣ yuɣal, kemm teṭṭafareḍ-iyi? Ini-as nekkini dagi fukkeɣ. A tenna-yas a gma, anda tfukkeḍ ay fukkeɣ. Yessawel-as-id i waḍu. Aḍu yuli kif kif. Ini-as ḥader, awi-tt-id ad s-yeɛǧeb. Yefka-as-tt-id i waḍu. Aḍu ileḥḥu, yewwi tawerqet yis. Ini-as tura nekk aql-i fukkeɣ, tenna-yas anda tfukkeḍ ay fukkeɣ. Winna diɣen ak yewhem, yessawel-as-id i ubeḥri. Yuli ubeḥri, c'est troisième couche. Yuli ubeḥri s leɛqel, yesseqyem kalaman-agi, ḥader, awi-tt-id ad s-yeɛǧeb. Yewwi-tt-id s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Armi d-yewweḍ yiwen umkan akkin, texẓer-d akken, tenna-yas rju, rju. Kubi ar dihin, kubi ar dihin. Isers-itt s ukla n yimru yeṭṭes. Idekwar-d imru-nni, acu kem lxelq-agi-nni? Tenna-yas acḥal i yella ttnadiɣ fell-ak. Anta takmit, tenna-yas nekk d tawerqet n lkaɣeḍ. Yenna-yas ah ya sidi, ma nekk tura kem-ttarguɣ. Ma kem-ttarguɣ, ṣafi d kemm i d tawerqet, tagi d kemm i ttarguɣ akkenni. Acu i kem-id-yewwin? Yenna-yas baba ttnadiɣ fell-ak armi d zzwaǧ. Ata, amek armi d zzwaǧ? Yenna-yas bla kečč akked nekkini, muḥal ad yili lɛecc n tussna, neɣ n tayri, neɣ n tmussni. Yenna-yas amek ara nexdem ihi? Yenna-yas akken ay imru. Ay amru, aru, aru, imi iẓri-w yugi ad ten-iru, qebreɣ, ččureɣ d nnehtat. Yal nnehta rriɣ-tt-id d asefru, deg usefru ad nekkes asefru, ad ɣ-id-yeqqim d ccfawat. Sefsi-d wul-iw yecban aẓru, Imi tirga uqerru wwḍent deg-s lmeḥnat. Imru yekker-d. Ah! Ini-as ihi, kemm d tawerqet, nekk d lemri. Ad aruɣ ɣef ccbaḥa-inem. Yerna kem-id-ḍerbeɣ tasefrut, kemm i d tibḥirt usirem. Mebla kemm kra ur d-iḍerru, ad tewwendel tmuɣli-inem. Wissen kan ma nekk i d amezwaru neɣ d aneggaru ɣer ɣur-m. Ah! Nniɣ-as lukan d keččini d aneggaru, tilaq d-tufiḍ amezwaru ad yerr lḥedd i tira-k. Yerna d nekk ad d-yesnulfu ayen akk i ur nferru imi ccbaḥa-inu d ayla-k. Aru deg-i mebla kukru, tesruḍ-iyi amigru, ad k-sefruɣ merra tirga. Yenna-yas tamuɣli-inem tesru-yi-d. Mi yi-d-textareḍ gar wiyaḍ, am akken tɛeqleḍ-iyi-d yella deg-i wacu i d-twalaḍ. Ayen tekken fi ttnadiɣ tufiḍ-t-id, ar ɣur-m i s-d-ilul uẓayaḍ. Tenna-yas-id ddehn-ik ɣur-i d-yeccax, a ccix n lecyax, ayen tzerɛeḍ deg-i ad d-yemɣi. Lɛinṣer-agi tettagmeḍ-d ssmax, tira-inek d asefsex, ad terriḍ-id irkel lebɣi. Tenniḍ-iyi-d awi-d nniɣ-ak hax, tayri, tamusni, tussna, ad tt-id-nessurex s tidet mačči d awezɣi, d awezɣi, d awezɣi, d awezɣi, d awezɣi. Ay d-nniɣ akkin tura, nekk ar ɣur-i ad tuɣal d tajmilt, yerna ad tuɣal d lfal. Ad tt-id-slen d lfal i yal axxam, yal win ad tt-iwali, ad s-tili d lfal n lehna, d lfal n zzher, d lfal i medden irkel. Atan ceyyɛeɣ-ten s d lfal. Am akken diɣen tajmilt i wid yeṭṭafaren ayen xedmeɣ, i wid i s-iɛeǧben, mi kra ad d-tefruri, ad s-iniɣ tajmilt ad tuɣal i kunwi. U d lfal ṣṣut-nneɣ ad iṣṣut kan di yid-i, ad s-ɛefreɣ. Ad nekcem yal axxam, yal akka, nekk portable, amek i s-semmaɣ. Mi ara kecmeɣ tura ad ɛemreɣ portable, efk-id, qqareɣ-as, ɛemreɣ, efk-id kan 20, efk-id kan 100,000, aru siwel sel. Semmaɣ siwel sel neɣ sel siwel. Akken yecbeḥ ɛiwet-as kunwi. Aportable s teqbaylit i d-snulfaɣ, nekkini qqareɣ-as siwel sel. A siwel sel. Siwel sel. Ata. Aca, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ar tikkelt nniḍen. Ad neǧǧu imsefliden-nneɣ. Ba, as-iniɣ kan tanemmirt-nsen irkul, as-iniɣ, voilà, sslam-inu ad iruḥ akk mkul taddart, mkul amdan ara s-id-islen, ama di lɣerba, xuṣuṣan lɣerba, as-iniɣ sslimeɣ fell-awen, afud igerrzen, ama wid yellan di tmurt diɣen akka, zik-nni dihin, dihin, dagini, dagini, tura dagini am dihin, dihin am dagini. Akka. Bye bye. Bye bye. Tanemmirt, ṣaḥit. Ṣaḥit, a ccix, ṣaḥit. Yeggura-d lexyal-im, iteddu-yi-d aḍar s aḍar. Yeggura-d lexyal-im, iteddu-yi-d aḍar s aḍar. Anda qqimeɣ ad yeqqim, d agugam ur d-ihedder. Anda qqimeɣ ad yeqqim, d agugam ur d-ihedder. Yewwi-yi-d webrid-im, lewhi n taddart-im, yebɣa ar ɣur-m ayen iẓuɣer. Yewwi-yi-d webrid-im, lewhi n taddart-im, yebɣa ar ɣur-m ayen iẓuɣer. Ay yeggura-d lexyal-im, ay yeggura-d lexyal-im. Wissen lexyal-iw ma yezga ar ɣur-m kul ass. Awissen lexyal-iw ma yezga ar ɣur-m kul ass, ma ulac lɣir-iw imi s-ibunedlen ṣṣifa-s, ma ulac lɣir-iw imi s-ibunedlen ṣṣifa-s. Tesḥezneḍ ul-iw mi tɣabeḍ ɣef allen-iw d lesnin mačči d yiwwas. Tesḥezneḍ ul-iw mi tɣabeḍ ɣef allen-iw d lesnin mačči d yiwwas. Yeggura-d lexyal-im, yeggura-d lexyal-im. Anda bɣuɣ ruḥeɣ, udem-im yid-i t-ttawiɣ. Anda bɣuɣ ruḥeɣ, udem-im yid-i t-ttawiɣ. Ɣas tayeḍ hedṛeɣ, tis snat kem-ttwaliɣ. Ɣas tayeḍ hedṛeɣ, tis snat kem-ttwaliɣ. Ma trebḥeḍ rebḥeɣ, ma tḥezneḍ ḥezneɣ, d akken telliḍ i lliɣ. Ma trebḥeḍ rebḥeɣ, ma tḥezneḍ ḥezneɣ, d akken telliḍ i lliɣ. Ay yeggura-d lexyal-im, ay yeggura-d lexyal-im. Teggura-d tteswira-m mi tt-xeẓreɣ iẓri-w iɛemmer. Teggura-d tteswira-m mi tt-xeẓreɣ iẓri-w iɛemmer. Meḥqeqeɣ ṣṣifa-m, ttrajuɣ imi-m ad d-yehder. Meḥqeqeɣ ṣṣifa-m, ttrajuɣ imi-m ad d-yehder. Ṣṣura-w tessewham s lekter lɣiba-m, amer ḥsin medden acuɣer. Ṣṣura-w tessewham s lekter lɣiba-m, amer ḥsin medden acuɣer. Ay yeggura-d lexyal-im, ay yeggura-d lexyal-im, ay yeggura-d lexyal-im. Iteddu-yi-d aḍar s aḍar, yeggura-d lexyal-im. Iteddu-yi-d aḍar s aḍar, anda qqimeɣ ad yeqqim, d agugam ur d-ihedder. Anda qqimeɣ ad yeqqim, d agugam ur d-ihedder. Yewwi-yi-d ubrid-im, lwihi n taddart-im, yebɣa ar ɣur-m ayen iẓuɣer. Yewwi-yi-d ubrid-im, lwihi n taddart-im, yebɣa ar ɣur-m ayen iẓuɣer. Ay yeggura-d lexyal-im, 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 ay yeggura-d lexyal-im.